Adishatz! Que vienetz entà la visita? Anem, hèra plan, çà-vietz! Bon, qu'ei d'estar onèste, eh? Bèths coma aqueste, que'n trobaràs d'autes en Dordonha, mès qu'a un charme de non pas créder, que vatz véder. Anem, que vam començar peu dehòra. Espiatz-me aquò, la plaça qu'i a aquiu, eh? Entau barbecue enter amics, hèra plan. Bon, après, de segur, au nivèu entertien, qu'i a drin de qué har, mès bon. Hòp. Lo proprietari. Ah, bon, qu'èi pauc d'informacion sus eth. Per contra, qu'ac sèi qu'ei le François de Salignac de la Motte Fénelon qui vivó. Ne coneishetz pas Fénelon? Totun, quand même! Remercatz, jo tanpòc. Que seguim? Si aimatz lo charme de l'ancian aliat a la sobrietat de la tradicion, que vatz estar viciats, eh? Espiatz-me aquestas pèiras aquiu. Qu'ei quauquarren, eh? Avisa-te, que't vau har descobrir ua crampa incredibla, qu'ei lo vertadèr còp de còr d'aqueste ben. Seguitz-me, que l'aperam lo gabinet de las curiositats. E qu'ei ua crampa on son pausadas e expausadas causas navèras, singularas e raras, en tornar préner la definicion deu Petit Littré, qu'i trobam ua mesclanha d'objèctes drin heteroclites, que vam díser. Espiatz-me aqueths tesòrs. Bon, qu'i trobam de tot. Qu'i a un sabòt de centaure, que i a caishaus de gigant, un crani de balenòta, mès, ah, e que trobam tanben un quite tròç deu shivau de Tròia, non, mès qu'ei hòu, non? Bon, après, rasseguratz-pe, que deveré partir adaise suu bon coèn.